Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr bia liŋ, ɛ lɛr dan ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wi̱c kä Gambela. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bia go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr banɛ liŋ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ruac ɛn ci tuɔɔk rɛy wi̱c kä Gambela kɛ kui̱ nath tin ca näk kɛnɛ guäth tin tuɔɔk kɛ thi̱n. Kɛ dɔ̱ŋ go̱r kɔn ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ni. Kɛn ɛn gua̱thdan tuɔɔk rɛy thi̱n rɛy wec Keitaŋ district nɔmɔ banɛ jɛ liŋ kɛn rɛy Gambela. Banɛ wä gua̱a̱th ɛmɛ. Pan rɛy wec kä Gambela kä Abuɔl duɔ̱ɔ̱p ɛn wä Keitaŋ mɛn thiee kɛ kɛm ɛn ti refugee thi̱n kiɛ ŋuɛny yiël, cɛ tekɛ Nuääri ti jäl kɛ bajaj kɛn da̱ŋ ŋuan, ramdan la geriɛn, dhol bunyä. Ca Nuääri da̱ŋ ŋuan tɔ̱tɔ̱ ca kɛ näk kä ca buny kɛl mɔ bä ca jɛ näk kɛ kɛ kɛɛl ɛ bɛr. Ɛ cäŋ ɛ thɔr biɛl tin dee wä Keitaŋ kiɛ Tharpam ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kumɛ kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi dee wä tuɔɔk ɛn wi̱ni. Ɛ riɛk ëë ci tuɔɔk ni kɛ tuk riɛkni, tuɔɔk ɛ rɛy wec Keitaŋ rɛy rɛ̈k kɛ wäär, kä Tiɛɛlul. Ca ciek kɛnɛ wuni da̱ŋ rɛw näk kä ca naath ca kɛ ba̱r bä thi̱n kɛ ruacdan ɛn ca lat kɛ jɛ. Kɛ riɛk tin ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö ci tuɔɔk kɛn tɔ̱tɔ̱, riɛk kɛ mɔ tuɔɔk rɛy wec Keitaŋ kɛ riɛk dan ɛn tuɔɔk kä kɛm kiɛ kä ŋuɛny yiël duɔ̱ɔ̱p dan ɛ jiɛn a kä Abuɔl kɛn Nuäär ɛn kɔn ɛn kual näk. Kui̱c kɛn ɣöö tëë riɛk mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t, cu riɛk kɛ mɔ cu bi tuɔɔk inɔ, kä cu yiëë kɛn, cua kɛ cu bath ɛ nɛy tin kɔn ti la bɛr. Ɛn ɛmɛ ci kumɛ cɛ jɛ ŋa̱c bä kɛ ɣöö ca mi naan tuɔɔk ca jɛ ŋa̱c. Ala kɔn go̱o̱rɛ jɛ bi nar in lɛr lɛr kɛ ɣöö mi tëëkɛ riɛk bi tuɔɔk go̱o̱r kɔn ɣöö ɛn lɛr ba cupɛ gua̱thni diaal kɛ ɣöö banɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ cu liŋ kɛ ɣöö run thilɛ riɛm Nuäär mi bal wäth piny. Ɛn nɔmɔ ɛ jɛn ɛ daanɛ ci rɔɔdɛ la̱a̱t, kɛ kui̱ kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, go̱o̱rɛ jɛ banɛ ruaacni te la thuɔ̱k banɛ kɛ la̱t kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ Nuäär diaal banɛ kɛ jakä jaak bi kɛn mi daanɛ lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela kɛn wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ Nuäär bi kɔn ka liŋ agɔaa. Cɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ ba kac ba jɛ mat thi̱n kiɛ mi cia thuɔ̱k. Kä tin kɔn ɛ rɔ̱diɛn la̱a̱t ɛ jɛn ɛ cia liŋ ɣöö ca Nuäär ca nak piny Keitaŋ kä ɛ nyɔk ca Nuäär ba ca bi näk kam Abuɔl. Tɔ̱tɔ̱ kɛn ɛ kɔn la ŋa̱c kɛ nyɔk ni ri kɔn te rɛy kɛmni ti la Nuääri go̱o̱rɛ jɛ bä bi kɛn tekɛ lɛr ti bi kɛn ka liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n, bi ruaacni tin kɔn lat kɛ thi̱n bi ka nyuak kɛ kɛn ri kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ ni kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ kɛn bä. Mi tëëkɛ riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛ tuɔɔk ɛ thi̱n ɛ ba ja lat kɛ naath kɛ ɣöö ci naath ci kɛn bi lɛ wä wi̱ni. Mi ca wä ci riɛk mi cɛ tuɔɔk bi nɛy tin kɔn in jäl bi kɛ rin ɛ kɛp cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn bi wä ɛn ni mi ci kumɛ mɛn te rɛy wec kä Gambela cɛ go̱r ɣöö bi nɛy tɔ bikɛ tɛth piny. Ci ɛn täämɛ kɛ ɣöö ci kumɛ cɛ rɔ la̱th thi̱n lo̱ gaŋ na, lo̱k ɣöö bi tiŋ naath bikɛ bath rɛy wec kä Gambela go̱rɛ jɛ bi raan ba jälɛ kɛɛl kɛ kumɛ mi tëë wec wëë thi̱n ci kɛ Itaŋ nɛy ti kɔn wä Itaŋ kiɛ nɛy ti kɔn wä Tharpam kiɛ nɛy ti kɔn wä kä Larɛ kiɛ nɛy ti kɔn wä ni kä Nuäär zone wä kui̱c ɛmi. Go̱rɛ jɛ ba kumɛ ba jal la̱th kɛ thi̱n kɛ ɣöö kumɛ jɛn ramdan ti kɛ lua̱ŋ. Kɛn ti ti kɛn ci rɔ̱diɛn la̱a̱t kɛ rik in kɔn i̱ tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ Nuääri kɛnɛ bär kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci bär cikɛ Nuääri ci kɛn kɛ ma̱a̱kä jɛ, rɛy wec Keitaŋ ɛnɔ. Jɛ ruacɛ dan in go̱o̱r kɛ dee la̱r yɛ ɛn ɣöö ruac in ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela kɛ kui̱ nath in ca näk kɛnɛ gua̱th in tuɔɔk kɛ thi̱n kɛ rik tɔ̱tɔ̱. Kua jɛ nyuak kä ɣöö ci naath ci kɛn bi ja̱l mɛn mi ci kumɛ cɛ mal cɛ jɛ nööŋ rɛy wec kä Gambela kiɛ cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ jakä ɣöö ba kä thiec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t kiɛ mɛn cɛ rɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ. Gɔaa bia tekɛ mal go̱o̱rɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Bye bye.